Tapi bagaimana kalimah agisni, adrikni, a'inni, itu maknanya kan tolonglah. Ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ya, agisni ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, agisni ya Rasulullah, a'inni ya Rasulullah. Rasulullah dah meninggal dunia, itu pun masih bermakna minta syafaat. Kenapa disebut orang yang sebut si Abdul Qadir Jilani? Kenapa tak disebut Allah? Agisni ya Allah. Patutnya gitu, Karena tujuan kita nak minta kepada Allah supaya Allah kurniakan syafaat yang Allah kurniakan kepada Syekh Abdul Qadir Jilani. Sebab itu agisni ya Syekh Abdul Qadir Jilani. Sekarang ni Syekh Abdul Qadir Jilani dah tak ada. Rasulullah pun dah meninggal dunia. Kenapa pula kita minta agis ni, Jadi siapa yang kita minta tu? Rasulullah dah meninggal dunia, tak ada. Wali-wali Allah yang dah meninggal dunia pun tak ada. Syekh Abdul Qadir Jilani dah tak ada. Wali-wali yang dah mati pun tak ada. Rohnya pun dia tak pergi ke dunia. Jadi macam mana kita nak faham, tuan-tuan? Rohnya bukan kita tak minta pada roh ni. Orangnya memang tak ada. Ini orang gila ni. Rasulullah dah tak ada, rohnya tak sampai ke dunia lah. Minta, ya, adrikni ya Rasulullah, tolonglah aku ya Rasulullah. Kadang-kadang madad ni sama saja tu, madad ni ya Rasulullah, maknanya tolong aku ya Rasulullah. Kalau Syekh Abdul Qadir Jilani madad ni ya Syekh Abdul Qadir Jilani. Jadi hendaklah kita tahu Rasulullah dan meninggal dunia, Syekh Abdul Qadir Jilani meninggal dunia. Jadi kita cakap itu kita tujukan siapa? Jasadnya dah tak ada, rohnya pun bukan, jasadnya pun bukan. Jawabannya ialah kerohanian Rasulullah, kerohanian orang yang kita sebut Syekh Abdul Qadir Jilani, kerohanian dia. Kalau kita nak tahu kerohanian, bila kita semayang, kita baca tahiyat, Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu. Kau gila ke? Nabi tak ada lah, dah mati dah. Ayyuhan nabiyyu situ ialah kerohanian dia. Kerohanian dia tu macam Rasulullah, macam tu. Sebab itu orang Wahabi kata, kalaulah kita bagi salam Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu, kita minta tolong roh Nabi ni satu, maka roh Nabi ini kan susah payah nak pilih mana ni. Serodonya orang bagi salam Assalamualaikum ya Rasulullah. Jadi roh Nabi ni sibuk nak pilih mana, tulis sana. Roh ni satu je yang bagi ucapan Assalamualaikum berjuta-juta. Ini orang Wahabi bodoh, Ada pula sibuk roh Nabi. Itu tadilah, tuan-tuan, syafaat yang berupa nur yang Allah kurniakan kepada Nabi tadi. Ya, semasa Nabi hidup, sesudah Rasulullah meninggal, sama saja, tak berubah.
Oleh kerana dikurniakan kepada Rasulullah, maka kerana itulah kita sebut Assalamualaikum ayyuhan Nabi. Bukan kepada jasadnya, bukan kepada rohnya, tapi kepada kerohanian yang mengandungi, yang dipenuhi oleh Allah nur syafaatnya. Jadi bila kita memberi salam Assalamualaikum ayyuhan Nabi, maka terlimpahlah syafaat Nabi Muhammad itu kepada kita yang mengucapkan. Begitu juga bila kita bertawassul dengan Nabi, ya, ya Allah, kau kabulkanlah doaku ni dengan hak Nabi-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama saja, maknanya kita minta syafaat Nabi kepada Allah. Kita mohon kepada Allah supaya Allah kurniakan kita syafaat yang Allah kurniakan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bertawassul dengan orang yang lain daripada Nabi-Nabi Rasul-Rasul, orang-orang saleh, wali-wali Allah, maknanya gitu, sama saja, tidak ada beza. Sebab itulah tuan-tuan, ulama yang terkenal, ya, Hafiz Tajuddin Subki, dalam kitabnya Sifat Usaqam, begitu juga Ibnu Athaillah. Dua orang tokoh ni hidup hampir sama. Ibnu Athaillah meninggal dunia 709 Hijrah. Tajuddin Subki pun di pertengahan atau awal abad ke-8 Hijrah. Menjadi pandangan yang sama, ya. Tawassul ke istighosa ke isti'anah ke, maknanya ialah tasyaffu', minta syafaat. Kenapa pula disebut secara langsung, ya? Aghisni ya Syekh Abdul Qadir Jalani. Kita minta, katalah Aghisni itu dengan makna tolonglah aku. Kenapa dikatakan itu tidak syirik, tidak meminta kepada makhluk? Yang dilarang ialah menyekutukan Allah. Menyekutukan Allah itu kita fahamlah, manusia itu jadi sebab, dia sudah jadi musabbibal asbab. Itu yang tak boleh, menyekutukan sesuatu amalan doa dengan yang lain daripada Allah. Tapi kalau kita anggap manusia tadi, Nabi yang kita jadikan tawassul, ataupun manusia yang soleh-soleh yang kita minta tolong tadi, kita minta tolong itu dalam tahap sebab, tak ada masalah. Dalam tahap sebab ni macam mana? Senang saja. Kita balik rumah, kunci hilang. Apa kita buat? Assalamualaikum, tolong buka pintu. Jadi kita minta buka pintu tu, itu syirik lah? Tak ada. Sebab apa kita minta tolong buka pintu tu di tahap sebab. Begitu juga kalau Aghisni ya Syekh Abdul Qadir Jalani, di tahap sebab. Tak adalah syirik, tidaklah menyekutukan Allah. Pasal apa kita Aghisni ya Syekh Abdul Qadir Jalani, walaupun kita dah tahu dia meninggal dunia 562 Hijrah yang lepas? Karena kita minta tolong tadi bukan orangnya, bukan rohnya, tapi kerohaniannya. Dengan ucapan kita itu Allah limpahkan, ya, limpahkan syafaat tadi kepada kita. Disebabkan apa? Kita menunjukkan rasa sayang, rasa kasih, rasa ada hubungan dengan orang yang kita jadikan tawassul. Itu saja.
Sebab itulah tawassul tu kadang-kadang menjadi kadang-kadang boleh disebutkan sebagai rabitah hati, penguat untuk hati kita. Macam Kaabah tu adalah rabitah hati. Kerana kita sembahyang menghadap kiblat, menghadap Kaabah, maka Kaabah itu menyebabkan hati kita ni kuat ingatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, rabitah. Jadi itulah disebut macam tu. Syafaat tawassul pun itulah sebagai rabitah hati. Jadi bukanlah minta kepada makhluk sehingga makhluk itu, tahap makhluk itu, derajat makhluk itu daripada peringkat sebab menjadi musabbibal asbab. Kalau macam itu memanglah dilarang syirik. Biasa juga orang-orang yang melarang kita tawassul itu, mereka ni menyamakan orang-orang yang menyembah berhala, orang-orang yang menyembah berhala, mereka katakan berhala itu sebagai perantaraan saja, bukan minta daripada berhala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kami tidaklah sembah patung-patung itu, berhala-berhala itu, kecuali tujuan kami semata-mata untuk menghampirkan diri kepada Allah. Jadi orang Wahabi kata orang bertawassul tu macam orang kafir sembah berhala. Jawabnya bukan. Sebab orang kafir itu dah sembah berhala. Kita ada sembah ke Nabi? Sembah ke wali-wali? Tak ada. Berbeza ya. Orang kafir itu memang dah sembah. Walaupun mereka kata semata-mata untuk menghampirkan diri kepada Allah, tawassul sebagai perantara saja. Hakikatnya kami bukan sembah. Dah sembah macam mana pula? Dia tak sama tidak sama. Jadi apa pun tawassul, istighasah, isti'anah, maknanya tasyafu'. Apa tasyafu'? Minta syafaat. Dari mana? Daripada Allah. Kenapa disebut orangnya Agisni ya Syekh Abdul Qadir? Kerana itu menunjukkan ya, kita kasih kepadanya dan kita yakin ya, kita yakin dengan itu, maka mudah Allah limpahkan syafaat dari kepada kita. Kita tidak merubah ya kedudukan sebab itu sehingga menjadi musabbibal asbab. Jadi tidak ada unsur apa yang dinamakan menyekutukan Allah. Tidak ada sama sekali. Sebab itu tuan-tuan, satu dialog yang panjang lebar antara Ibnu Athaillah dengan Ibnu Taimiyah. Sebab orang yang pertama mengharamkan tawassul, istighasah, isti'anah ni ialah Ibnu Taimiyah. Syekh Tajuddin Subki dalam kitabnya Sifaul Saqam, dia kata tawassul, isti'anah, istighasah memang menjadi amalan orang-orang salafus salih. Tidak ada yang mengharamkannya kecuali apabila sampai zaman Ibnu Taimiyah, maka beliaulah orang yang mula-mula mengharamkannya. Ibnu Taimiyah ni dia meninggal dunia, tak salah saya 724 Hijrah. Suku pertama abad ke-8.
Berarti tawassul, isti'anah, istighosah ni diamalkan orang-orang Islam 700 tahun sejak zaman Nabi sampai zaman lahirnya, hidupnya Ibnu Taimiyah. 700 tahun tak ada orang mempertikaikannya. Tiba-tiba bila Ibnu Taimiyah jadi orang alim, dia orang yang mula-mula mengharamkannya. Jadi tuan-tuan boleh pegang lah, mana satu nak ikut Ibnu Taimiyah, dia dah ketinggalan zaman. 700 tahun baru dia cakap. Nak ikut yang mengharukan tawassul, isti'anah, istighosah, memang itu amalan orang-orang Islam sejak zaman Nabi sampailah lahirnya Ibnu Taimiyah. Sebab itu bila Ibnu Taimiyah dia berdialog dengan Ibnu Athaillah semasa Ibnu Taimiyah ni di Mesir, katanya kena buang daerah ke Mesir. Bila dalam dialog itu ternyata ya Ibnu Taimiyah ni dia tahu tawassul tu boleh, cuma dia haramkan itu sebagai langkah berjaga-jaga supaya orang-orang Islam tidak terlajak sehingga mereka terasa meminta apa sesuatu daripada makhluk. Jadi tujuan dia semata-mata untuk menjaga kepentingan orang ramai. Kerana itu awal-awal dia kata haram. Jadi akhirnya Ibnu Athaillah dia menyimpulkan, oh kalau begitu tuan ini seperti juga mengharamkan anggur daripada dibeli oleh orang-orang Islam, kerana tuan takut nanti orang Islam yang beli anggur dibuatnya arak, supaya orang Islam tak buat arak, siang-siang anggur itu haram. Jadi orang ramai tak beli anggur, orang ramai tak buat arak. Gitulah juga siang-siang tuan kata tawassul ni haram, supaya orang tak bertawassul. Bila tak bertawassul tidak jatuh syirik. Tuan-tuan faham tidak tahu lah. Maknanya Ibnu Taimiyah pun dia tahu tawassul itu boleh, isti'anah itu boleh. Dia mengharamkan itu kerana dia fikir orang ramai ni bodoh-bodoh. Kalau dibiarkan nanti orang ramai sangka boleh minta daripada manusia, tidak payah minta daripada Allah. Itu boleh berlaku syirik. Jadi untuk menutup pintu syirik itu, siang-siang lagi dia kata haram, padahal dia tahu halalnya. Kan anggur itu halal. Kita tanah anggur seluruh Malaysia, ulama pun bangun haram. Pasal apa? Nanti kamu buat arak. Padahal tanam anggur boleh, beli anggur boleh, jual anggur boleh. Kalau dibiarkan je, dah banyak sangat anggur, nanti ada idea buat arak. Kerana itulah haram aja. Senang. Untuk Ibnu Taimiyah macam itulah menurut pandangan Ibnu Athaillah Skandari.